Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie. O le aso muamua lenei o Fepuari, aso Tofi 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului ma le i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi. Lau Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tau Leota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le Faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Senior Pastor Tauloli ma le Faletua ia Arieta, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le Faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le Faletua ia Susana, Reverend Awatama Tofaeono ma le Faletua ia Katenari, Pastor Sagala Tuilaepa ma le Faletua ia Faiupu, Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le Faletua ia Saipeti, Tama Malolo Manumalo ia Muliaga Telesoti ma le Faletua ia Potofou. Malo lava le tapuai ia te outou auauna a le Atua, malo foi le tatalo. Le paia o aiga ma tama, Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, Laonamotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo, Lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manumotusalele ma le Faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Malo le soifua maua i lau faasalauta le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le Faletua ia Sua Vivian Biffen Tufele, le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le Faletua, malo le soifua maua. Tatou sponsor mai Hawaii, le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le Faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, faafetai le lagolago malosi i tatou polokalame. Aemaise foi le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le Faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini, Ausetalia, ia faamanuia le Atua. Lau Afioga Lemalu ma le Faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, Ausetalia, ia viia le Atua, faatutumu mea ua faagaogao ona o le tou agalelei i le polokalame nei. Le maleifua mai o ao sinasina si o tatou atunuu i tama ma tina matutua. Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, alofa tele atu Sinta. Alofi po Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le Faletua ia Moananu, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekolasi Tikatoo, malo lava le tatalo Telesia. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalamaau, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Selina Aling Nahio, Elisapeta Maslin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blake Glock, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Maluloto Matagi, Vi Lauano Tupai Taala, malo lava le tatalo. Malo foi le tapuai ia te outou tina matutua o le tatou polokalame. Malo le soifua maua Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, good morning. Tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua, faamanuia le Atua i pisinisi o lenei taeao. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese, Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagutu Tia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, good morning. Mati Malaga o Ma, Tama Matua ia Seiuli Alii Lagolago, Talofa Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, good morning. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini, good morning RJS, Tuiviu Pati, Ross Tuiletufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona VT Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Lome Lome, malo lava le tapuai. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausia Marina, good morning. Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane, Tupai Faasalafa ma le Tapuai Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, good morning. Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Atalina Patiole Staoa, Heini Autagavaia, Tooa Mataio, Onosai Tufanatu, Eti Maulalo, Precious Lagi Ayang, Gretel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, Fualaau Manao, malo lava le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti o le tatou polokalame. Malo foi le soifua maua manuia lenei aso. Petronia Salele Venikuva ma Anita Siliva Leuii ma Peta Salua e Finau Moni, Afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le Faletua, Toesulusulu Gaugatao Matielive ma Faaumu, good morning. Lucy Pautalo Seualuga ma Maliu mai, talofa Lucy. Tauafesili Amituanai ma Lisi, Namulauulu Esera Liufau, Matiu Malumalaea, Peretiso Moevao, Susuga ia Falealii o Tumua Vilianau, good morning. Levave ma Monica Bale Smith, Waina Afuvai Faava Vavau, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Lang Sui, good morning. Faanaia Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, good morning. Tupuola Anau Berenice ma le faletua, Fanua, ma, Fanua Fou Maulalo, Turo Maulalo, ia po o a mai olua, ia aemaise foi le tama matua ia Pitone, po o a mai lou soifua matua Pitone, Laulu nai le Vaotele Uepi ma ma Tausi ia Sita, le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, aemaise foi le faletua ia Mapuni Tauvao, good morning. Piuiva, malo le soifua manuia, Alofi Posia Moapeilua ma Rosita, Matafeo Ramota Hilton, good morning. Aemaise foi le afioga ia Sua Penitito ma le faletua ia Laine Lea Tatipi, malo le soifua maua ia te oulua matua matua, Faumuina Pouesi Tagiilima ma faletua ia Tania. Ulugia Vaeluaga Seupule, malo lava, Niumalekaume Valoia, Pasui Mulivai ma le tausi, Malai Felise Ioane ma le aiga alii aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le tofa i le taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, aemaise foi le tapuaiga i le sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Barker Togatuki, lau fetalaiga Samau le atigaga e ono Soli Tamalii Timani Samau, tausi ma le aiga alii, malo le soifua maua. Ia malo foi le folau i lagima. Matou api o foliga ia Sianava Tevita Kioa Sianava, malo le mafuta mai. Tepora Mika, manuia foi le aso. Willip Smith, ia faamanuia tele le Atua nei aso i ona fuafuaga fai, aemaise foi le faletua ia Moana Ekeloma, malo le soifua maua. Stevie Upati, good morning. Faafetai tusitusi mai. E pea foi Evi le Malota Sione Solomona, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, ia manuia lenei aso. Faafetai lava i le faletua ia Moana Ekeloma, ia e lalelei lava foi oe le faletua. Venise Arieta Tamapua, ia malo lava le tusitusi mai. Tai foi faafeiloai mai. Fiti Saifeloi Seiuli, ia manuia foi lou aso. Aemaise le uso ia Trish, le musu maulu lelei Leota, faamanuia atu le Atua i lenei aso i ona fuafuaga. Loretta Manutoifo, faafetai le mafuta mai. Annie Moana Afoa, ia viia le Atua, faamanuia le Atua. Pea foi Fetuao Sooalo Mua, ia manuia lou aso, faafetai. Melania Aiono Moala, ia faamanuia atu le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai, faafetai foi le mafuta mai tatou ala i tatou polokalame. Angela Masoe, faafetai, good morning, mafuta mai Melbourne. Faapea foi ia Amata Fafai Avito Iosefo, a Iosefo Avito, ia faamanuia lava le Atua i le mafuta mamao mai o Kilani Niu Sila. Faletua ia Laine Leata Tipi, ia faafetai. Ia faamanuia foi le Atua mo oulua matua. Teuila Maxi, faamanuia le Atua i lou aso Teuila, le tausi ia Timu Auvaa Tito, faamanuia le Atua lenei aso. Feagai ma Malii Valelei Muliaga Suafoa, faafetai tele, feagai ma Alii Valelei Muliaga Suafoa, manuia lou aso. And my best, Josia Leao, ia faamanuia le Atua. Le Liu, faafetai le mafuta mai, faamanuia atu foi le Atua i lenei taeao. Ia aemaise foi le faletua ia Matafua Faamatuainu Purcell, ia viia le Atua i le soifua maua ma Matafua, aemaise Seioliana Sione, ia faamanuia foi le Atua i lou aso. O le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao matagofie, taeao le muamua o le masina o Fepuari 2024. Mike? Le vaivai ua malosi o le mativa ua mauloa. 27 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao matagofie. Ia, o le foi, lea foi ua tapena mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia, mo le tatou malu taeao i lenei taeao. A o le i aumaia la le malu taeao i lenei taeao, ia, e le avanoa lava lenei mo o asiasiga i maota gasegase, latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, e taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia i tofaga. Fea lava so o se maota gasegase o lo o e mafuta mai ai ma e faafogafoga mai ai le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi o totonu o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi le soifua matua o nai tatou matua matutua i nisi foi o maota o gasegase o lo o tausi ai le soifua o e ua matutua. Ia, e le faagaloina lava outou i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua i aso uma. Tou te fiafia pea e faaleo atu ma matou avatu se pese matagofie mo outou, ia tatou te faatuatua ai pea i le Atua ma tatou siimai faatasi atu i le Atua. I le 29 tausaga ua tuanai, sa matuai ou mai ai lava, ou te tautala soo ai lava i luga o le tatou polokalame, ae le mafai ona natia, fiafia le loto ma le agaga e faa e tautala pea i vavega a le Atua, le Atua e fai vavega. Ia, i lena 29 tausaga ua tuanai, ou te malama ae le taeao o le a ou sauni foi e alu e faigaluega, ia, ae ou te saofai ifo la i luga ma le moega, ou te tau tu atu i luga, ae ou palasi loa i lalo. Ua matua leai lava se malosi i vae, o lima, ua ou kokolo. Ua ou le iloa lava po o le a lea mea ua faafuasei, ae e le i faapea na ou mai muamua. Faafuasei lava. Ae ke faafetai i le Atua o lea ou te mai faafuasei ae le oti faafuasei. Ua faafuasei lava na, ae ou te le i faapea na ou faalogoina se kiga o se itutino. O le a sa ou moe lelei i le po, malama loa le taeao o le a tapena foi ia, ou te tu atu i luga sole, pei ua ou faalogo foi lea matua leai se sootaga o vae, ua leai se malosi o vae e oo i lima. Matua ta le iloa, o le faaaogaina lea o mea ia o ou lima e kolokolo ai foi lele, toe tau pipii i le moega e tau tu i luga, ae ua matua le mafai lava. Ua le iloa po o fea le malosi lea sa fesaesaeai ai ma. Ia, o le mea ua tupu, ua vili le fomai foi lea e sau i le fale. Mea foi lea e lelei ai nei atunuu e i ai fomai faapena. Talosia ia ia tatou i Samoa, ia alu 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 ia taumafaiga a susuga i tausi i alii fomai ma tamaitai fomai o si o tatou atunuu, ia i ai ni fomai faapena e susu atu lava i fale e vaai ai gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu i Samoa, pei o i inei i nei atunuu. Ia, sau loa lea o le fomai, fai ana togafitiga ma toe alu, ma toe sau. A lenei lava ua ou taotooko ou te le iloa le mea a fai. Ia, toe alu le, toe sau le fomai, ia. Maiga la na o le fualaau a le fomai ina ua sau, ia ua tau maua ai se feoloolo. O le mea la ua tupu, ua tau feoloolo, ae le i mafai lava ona toe tu i luga e oo i lima ia ua. E fai la lau tala, na ou mafaufau lava lea i le Atua, e leai lava se fomai e tusa ma le Atua, pe afai e moni ma le faamaoni lou faatuatua. Ia, Ona ou fai atu loa lea i le tama o nai tamaiti, Aua toe faalavelave mai se isi ia te au, se i ou sii mai i le Atua e sii i ai lou mai. Ou te le iloa po o le a lea mea e le i faapea na i ai se itutino na tiga a ua te i lava ua leai se malosi faafuasei lava. A o le mea sili o le ola ia ma le manavagava ia e matautia. Ona ou tatalo, o la e silasila le Atua i lau tala. Ia, e ala la ona fai lau tala, e fesoasoani mo i latou o e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Na ou anapogi mai le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, faatoa tatala ai i ina le anapogi. A o le anapogi lea, e le ai, e le inu. Na ona ou tagotago atu lava i lau Tusi Paia, susue. O le, o le mea lava e muamua tau i le fuaiupu lava e muamua tau i ai lau vaai, faitau. Ia, ou toe talo, ou moe. Na galuega na sa fai i le Aso Gafua seia oo i le Aso Faraile. Aso Faraile la, e tatala ai loa lea o le aso. Aso Toonai, Aso Sa, malolo, toe oo i le isi Aso Gafua, toe alu, alu le isi anapogi, 5 aso. O le tulaga lava lena e oo i ai. Oo loa i le Aso Faraile, tusa ua 2 na o vaiaso, ua tatala lau anapogi, aua o le mea ua i ai au, ua ou le iloa savali. Matuai ou le iloa lava savali. Tau sau foi lele le tama o si au fanau, a o taimi na o laiti si au fanau, tau faataitai na laalaa. Ia, ae te i lava ua oo i le Aso Faraile lena o le 2 ai lena o vaiaso, tatala foi lea o lau anapogi. Ia, ou faalogo atu lava, ua ese lava le malosi ua sau. Ou tutu ifo lava i luga. Ia, tutu ifo lava i luga, savalivali i totonu o le fale. A o le fale la na matou nonofo ai, e fogafaletolu. Fogafaletolu le fale na matou nonofo ai. O au la, e tau feoloolo lau suisui ae le lelei tele, e tau feoloolo. Ia, e i ai la lau laau suisui foi lea o le siga, e tama foi ia e vili i le lima. Tago ai lava ia vili ai ia ofu masaesae o tamaiti ma. Ia, ou tilotilo atu loa i lau laau suisui, ou tago atu lava sii lau laau suisui ou alu i lalo. Fogafaletolu le fale. Ou toe leai ma se tiga. Ia, ou toe lou mai luga ma le laau suisui lava lenei tusa lea ua test ai le malosi lea ua toe aumai. Ia, ou sau loa i luga, matuai ou maligi lava ou loimata ma toe fai le isi viiga ma le isi faafetai i si pesepesega e tele e toe faafoi ai le faafetai i le Atua i le tali mai i lau anapogi. Ia, lea la e i ai lenei taeao. Lea lava e faalavelave foi, a aumai nei foi e le Atua le malosi, ua le i ai foi taimi ua lelei, ia o taimi ua leaga. Ia ona o le fai mai foi le Afioga Paia a le Atua, e leai lava se tagata e atoatoa. Ae a silasila mai le Atua i te soifua taumafai, e tuuatoa lou finagalo i le Atua, e tali mai lava le Atua. E le mafai ona le tali le Atua i lau tatalo ma lau anapogi. Ia, o lau faamalosi lena mo outou ia e feagai pea ma gasegase o tino, i totonu o so o se maota, i totonu o so o se maota gasegase, i totonu o maota ma laoa, maota o lo o tausi ai le soifua matua o le mamalu o le atunuu, e te le tau faatali lava i se isi. Te sii lava e oe ia lou gasegase i le Atua, ae aua, aua, aua lava ne i ai se mea e faalavelave i lou loto, na o oe lava ma le Atua, e tali mai lava le Atua i ou manaoga. Ia lea la ua i ai, a fua i le 30 tausaga lea ua tuanai atu, le 29 lea ua savali le 30 e atoa nei ia Iuni le 30, talu ona pa au e le mai lea. Ia te faafetai lava i le Atua, a ua auai mai le malosi. E i ai foi le taimi tou te tilotilo mai ua matuai ou fefete atu lava faapea i luga o le tatou polokalame. Ia a o lea foi ua toe tau sausau laitiiti foi lava i totonu. Ui, o le mafaufau lelei lava e fai ai tatou. A tatou vaai atu foi ua tele le faaletonu, Faaaoga le mafaufau lelei mai le Atua, o le mea lena na aumai ai e le Atua le mafaufau lelei ia te i tatou e tausi ai le soifua maloloina o le tagata lava ia. Mo outou la o e o lo o gasegase, le tina matua ia Moemalo Tanielu, ia Seumalo Fereti Fuga i Alaska, Seumalo, ua misia lava oe i le tatou polokalame. Talosia ia i le alofa o le Atua Seumalo, ia umia pea lou soifua i ona aao agalelei, faatuatua i le Atua, siimai i le Atua, e leai se mea e faigata i le Atua. Faapea foi le tina le tausi ia Jacinta a Seumanu Matamua Faalia, faamanuia atu le Atua ia te oe Sinta. Ia ai lava o le mea tonu lea e nofonofo i inei i Sini, na ua e alu atu e mai mai i ina i Brisbane. Ia faafetai i le Atua e faalogologo atu o na ua auauai atu lou malosi. Ia viia le Atua, tatalo pea i le Atua Sinta, leai se mea e faigata i le Atua. Faapea foi ia le tina ia Laine Leatatipi Laine, na o le Atua lava le tali o tatou manaoga. E aumai foi ia lana faamalologa, aumai sao lava, a o lena auala mai foi i togafitiga a alii ma tamaitai tausi soifua, aemaise foi ia le tama ia Faumuina Lealali Auvaa, viia le Atua, faafetai. Ia lea ua faalogologo atu foi si ou tuafafine, tele le agalelei o le Atua, toe aumai lou malosi, tala lou fomai o le miracle. Ia viia le Atua, o vavega, o le Atua fai vavega lea tatou te tatou te auauna i ai, e leai se mea e faigata ia te ia. O le pese la lea ua saunia e le tatou inisinia e momoli atu ai o matou alofaaga mo outou uma lava o e o feagai ma gasegase o le tino, tama, tina, o uso o tuagane, aemaise lava o fanau pele. Iesu, o te tuu atu nei, Lou nei, ola ia te oe, Ia avea mo taulaga, E paia ma lelei. Ou te tuu ia Musika matagofie le viiga o le Atua, tapenaina e nai tamaitai foi ia e po lo latou silasila ia mafutaga faamatuainu Brussels, ia faapea foi ia malama, ia le iloa e le o maua le faaiu o malama, ia o latou siufofoga matagofie na, momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ina ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le Aiga Malosi vaeane foi le fetalaiga ia Laulu o le Taulauniu. Malo le soifua maua Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lenei taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatulou atu foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei taeao. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ou te fiafia lava i taeao uma lava i nuu. Ou te fiafia lava ona o le agaga o le tatou mafutaga, aemaise foi uso ma tuafafine o lo o maua mai le tatou mafutaga i so o se vaipanoa o lenei lalolagi o lo o faapena ona galue ai, aemaise foi nai a tatou matua tausi. Manaia foi lou faamalosi ina tapenapena foi le malu faleagaga o faalogologo mai foi i lou faamalosiau aua foi tulaga foi o mea foi sa tutupu i le olaga aemaise foi mea sa tutupu. Ia, o le tasi lava le faauigaga e nu viia le Alii. Aua o nei mea uma lava, lea na tatou omai tatou fiafia, o le ala tonu lava lena e mafua ai ona tatou omai e vivii i le Alii. Ioe. So se taimi lava e maua ai nai mafutaga i luga o polokalame, ia aua ne i misi ia te oe ma laaloa ia te oe le taua o mea nei o mafutaga. E o le tasi lea meaalofa a le Atua na aumai ia i tatou ai nuu, o le galulue faatasi. Afai tatou te galulue faatasi ona o nei mea o mafutaga i luga o upega tafailagi, ia, faaaoga lelei, aua e tatou tatou te le savali fua, aua a tatou galue fua, ia ou te iloa maumau le taimi. Taimi nei, tatou galulue lava ma tatou piipiiama i le tatou savaliga. E lelei lava le ave mea e lua e nuu, e le avea na o le lou alu e fai i ma o, ae galo ia te oe lou tu faaleagaga. Tau ina e savali. Aua e oo mai loa le taimi e valaau mai ai le Atua, ia o lena loa faatoa e lagona ai loa le lagona o faapea, aga o iloa lava ou te faamalosi. A, mea la lea ia tatou uma lava, ia viia le Atua i lenei taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, lea foi ua uma ona ou faafeiloai i le agaga faaaloalo i le mamalu o so tatou atunuu faafogafoga, ia aemaise foi i luga o le api o foliga ma luga o le tatou YouTube i le tusitusi mai o le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le viiga lava ia tatou te faafoi faatasi agai i le Atua, aua pe ana le seanoa le Atua, tatou te le faapenei se manu po o Moi lelei. Faaaoga pea tatou ma auupega a le alii o le lalolagi i nisi foi auala a Toleafoa. Moi lelei. Ia, ae faafetai i le Atua, ia o lea ua tatou faapenei, ia ona o Lona agalelei ma Lona alofa. Ia, e le, e le e ese lava fuafuaga a le Atua Toleafoa. Moi lelei. O aso ia e ese lou fiafia e faalogologo le 2AP i aso ia. A. Ia o na aso na o le leitio foi lea. A le leitio foi lea e malama loa le taeao faapea loa lea o le toeaina, sau e ave maa lea o le ta leitio e e foi lele ave faalala. A le o le aoauli foi e fuafua mo le taimi e sau ai le fono ma ia aemaise lava po e tele ai ia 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 mea manaia sau i le i le 2AP i le po Toleafoa, a ia faaola atu le laau o la e strong lava. E tai pei la o le isi malaga a le isi afioaga na, a, na mai loa lenei matou talimalo ai nei ma matou nonofo ai mo le latou faamoemoe. Mai na fai la lau piano toi foi lena le fai maa ia le, a, lea masini ta ai tatou pese o le aso fanau. Ia, te i le isi aso na matou nofonofo lava e kākā ai lava ia le isi toeaina lena e iloa kākā, a. Ae ua kākā le toeaina foi lea ua tau leai se leo, ua uma le maa, a. Ae ou te nofonofo lava ma matamata atu, ka matua le toeaina tatala le mea lena i maa, auai mai fafo atu felelei i luga o le sima, a. Ou faapea, oi soli, a, ua vave lava la ona toe sau i lou ulu mea tatou i Samoa. Kanu ka sau nei i Ausetalia, e ke le i togia se maa i luga uiga le faalala. A, ua laka ke iloa a uma le maa ua uma. Seiloga e faatau mai le mea faga maa a. Le tago lea e tui pea o maa ia e faaaoga e tatou. Tuu ai lea i totonu maa toe fafaga ai. Ae la e nofonofo lava le toeaina ma talatala maa a lau piau a. Ka te i vaai atu ua tau taitasi i luga o le sima a. Ou faapea, ia ua masani ai lava latou. Toe toe lau fai atu, sole, e maa na e te le iloa faaaoga mea na laga, a o le mea sili ai ona taua, lea ua fetoitoga mai le mea lea na e sau ai nu. A, pei o le tulaga lena e ese le manaia pe a toe fagufagu mai. Ae te iloa le toatele o tatou mai Samoa, la e malamalama i le tulaga lea nu. Ioe, ae Toleafoa, talitonu o le a ta hau muamua i le malu taeao, se i faatea atu le malu taeao, ia ona toe tetele lava lea o nisi tala pe a uma le malu taeao. Ia faafetai lava i nuu. Manuia le malu taeao Toleafoa. Ia, o le aso lenei o le aso muamua, masina e lua, 2024, ia faamauina ai foi lenei malu faaleagaga, ia aua foi tama ma tina matutua, aemaise foi uso ma tufaafine, fiafia lava i lenei polokalame e fesoasoani ai i tatou i le itu faaleagaga. O le a foi se upu ma le Afioga Paia a le Atua tatou te faasoa i lenei aso. E a tatou te le i amataina, e ao pea ona ou toe faafeiloai ma ou faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga o le maleifua mai i le soifua maua ma le lagimāina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mo lenei taeao, ua maua mai lea i le 2 a Peteru, ia, amata ona faitauina mai i le fuaiupu a le mataupu muamua, ia, ae le fuaiupu e 18, 19 ma le 20 ma le 21, faamolemole Ainuu. O lo o ia te i tatou foi le upu o le valoaga e sili ona mausali, e lelei ona outou naunau i ai, e pei o se moli e mumu i le mea pogisa, seia tafa mai ata, seia alu ae foi le fetu ao i o outou loto. Ia mua'i loa lenei mea, ua leai se valoaga oi le tusi, oi le tusi e faamatalafuaina, auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua oso, osofia mai e le Agaga Paia. Faamolemole Nuu pe mafai ona toe fofoga mai le fuaiupu e 21. Auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia, ina ua osofia mai e le Agaga Paia. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga i lenei taeao. O le upu lena a le Alii mo i tatou. Auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai valoaga anamua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. O le tatou manatu autu, e aoao manogi ai foi i lenei taeao se mea tatou te taula'i ai o tatou mafaufauga e fesoasoani mo le tatou savaliga. Auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga anamua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. Manaia le tufaaga i lenei taeao. O lenei tusi, tele se feau taua o lo o faamanatu mai ia i tatou, ma tupu mai ai se fesili e faapea, E faaali ea le Atua ia i tatou i ni miti ma ni faaaliga? Pe ni miti ma ni faaaliga ma ni valoaga? Ioe, a lea ua mai le tatou Tusi Faitau i lenei taeao e faamanatu mai ai tatou, auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai le valoaga na mua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. Taua tele le tatou malamalama, taua tele le tatou malamalama. Pe o fetalai mai ea le Atua ia te oe e ala mai i se miti, pe na ia faaali ea ia te oe i se faaaliga? Ia, o la lava ia te oe i lenei taimi, tofu i tatou ma faaaliga ma miti. A o le taua pe o faaali mai ai le Atua ia te oe. E tele tala ma le Afioga Paia a le Atua o lo o taua ai le faaali mai o le Atua ma Lona finagalo paia e ala i miti ma faaaliga. Pei la o le tala lea na faaali le Atua iā Iosefa i Aikupito i se miti. O le a i ai se tausaga i luma o le a avea ai o ia ma tupu. Na e faamauina lena tala i totonu o le Kenese 37, lona fuaiupu e 5 faagata ma le 10. Na matuai faapopoleina foi le tupu o Nepukanesa e ala i se faaaliga na iu ina faamatalaina e Tanielu. Mai le uluai tausaga o Iesu na faaali faatolu ai le agelu a le Alii i lona tama Iosefa e faatonu ona ala, na e faamauina i le Mataio muamua le fuaiupu 20, faapea foi le Mataio e 2 le fuaiupu 13 ma le 19, o lo o faaali ai le Atua iā Iosefa. Iosefa lea le tama faletino o Iesu. I tausaga mulimuli ane, na faaali ai Iesu lava ia iā Saulo, o se sa sauaina le au kerisiano, a o ia malaga atu i le ala i Kamaseto. Lena tala o lo o faamauina i le Galuega e 9, o lona fuaiupu muamua e faagata ma le 6. O nai tala ia, Mai le Afioga Paia le Atua o lo o faamatalaina mai ai na faaali mai le Atua i miti, na faaali mai le Atua i faaaliga. E a tatou i lenei vaitaimi? O tala na ona o nai faataitaiga ma o lo o mafai lava e le Atua ona fetalai mai ia i tatou e ala i miti ma faaaliga i aso nei. Ae tatau ona tatou faaeteete pe faapefea ona faauigaina le eseesega la lena. E tatau ai ona tatou mataalia leaga e i ai miti mai le tiapolo. E faapefea ona tatou faia lea mea? E faapefea ona tatou maua se auala po o se aikia tatou te iloa ai o le feau lea, o le miti lea na faaali mai le Atua ia i tatou taitoatasi. E faapefea ona tupu lea mea? Le mea muamua lava, ia e iloa tonu lava le mea lea e te tu ai. Ia e iloa tonu lava le mea lea e te tu ai. Afai o lea e te tu mo le Alii, o lona uiga e tatau la ona i ai sou faiā ma sou sootaga ma le Alii. E aua e lua lava mea e te tu ai, e te tu mo le Alii, pe te tu mo le tiapolo. Pe te tu mo le Atua, pe te tu mo le alii o le lalolagi. Ma ua na o e sili atu lou malamalama i mea o lo o fetalai mai ai ia te oe lona uiga, leai lava se isi e sili atu lona iloa i lo ia te oe lava. O le mea muamua lena, vaai po o fea mea lea e te tu ai. E le faaali mai le Atua ia te oe pe a e tu i se tulaga faaletonu. Vaai muamua po o fea le tulaga ma vaai lou sootaga ma le Atua. O na la mea muamua na e tau ai lou mafaufau. O le mea lona lua, o le auala, o le sootaga o oe ma Iesu Keriso lona Alo. O le na te fesootai i le va i le va o oe ma le Atua, ae le gata lea, o le avea o Iesu ma vaega o lou olaga. O le a fesoasoani tele o ia ia e malamalama atili i le Atua. Fea le mea le te tu ai? Vaega muamua lena. E te tu i le Atua pe te tu i le Alii, Ae sau le vaega lona lua, ia lava lou fesootaiga ma Iesu. Ua Iesu e faamatalaina ia te oe le va o oe ma le Atua. O mea ia, o auala ia, tatou te mafaufau ai, ia mafai ai ona e malamalama i faaaliga ma miti o mai ia te oe. O le vaega e tolu, e avatu e Iesu le atamai ma le fesoasoani ia te oe ia e malamalama i le Afioga Paia a le Atua. Lea na tatou faitauina nei. Tele le fesoasoani a Iesu mo oe e ala i lana musumusuga i le Afioga Paia a le Atua. Vaega e fa, o le feau foi lea a le Atua mo i tatou o lo o faamauina i le tusi lea na tatou faitauina, i le 2 Peteru, mataupu muamua le fuaiupu e 21. E olaola mo i latou e talitonu ia te ia, se i manatu i le mea o lo o fai mai ai le Tusi Paia i le 2 Peteru, mataupu muamua fuaiupu 21, Auā e le o le loto o tagata na tuu mai ai i le valaʻaga anamua, a o tagata o le Atua na talatalaina mai ina ua osofia mai le Agaga Paia. Le a le uiga? Aua e le i faia lava se valaʻaga i le loto o le tagata, ae na tautala mai le tagata mai le Atua i le taitaiga a le Agaga Paia. O se isi na ia faaliliuga ia vave malamalama ai i le uiga o le tusi na tatou faitauina i lenei taeao. E le i faia lava se valoaga i le loto o le tagata, ae na tautala mai tagata mai le Atua i le taitaiga a le Agaga Paia. Mea la lea e taua le tele le Agaga Paia ia i tatou. Lea na mavae lava Iesu, le Agaga Paia o le tou fesoasoani sili. Mo'i ua tatou le toe vaai ia Iesu, tatou te le vaai i le Atua. A o le Agaga Paia, o le Tolu Tasi Paia lava lea o lo o tatou mafuta. Ese le manaia, ese le manaia pa e malamalama i le auala e faaali mai ai le Atua i miti ma faaaliga. O lona uiga e tatau ona tatou suesue ma mautinoa ma vaavaai pe faapefea ona ogatusa le miti po se faaaliga ma le Afioga Paia a le Atua. Afai o lou miti e le o faatasi ma le Afioga Paia a le Atua, oi talofa e. O a faaaliga e te maua e ogatasi ma le Afioga Paia a le Atua? Ia, ua tatou vaavaai i miti lea e faaaoga e le Vaega Faaupufai o le FASA. Matou te le tapenaina se mea faiaina, a ua faafia ona faiaina. Le a la ituaiga miti na? O a ngā ituaiga faaaliga? O gatusa ma le Afioga Paia o le Atua. Fai mai i tele o latou saunoaga, matou te le tapenaina ni mea faiaina. Ae na faiaina mai lava i le soli faavae, soli tulafono e oo mai lava i le taimi lenei o faiaina. O miti na e le ogatusa ma le Afioga Paia a le Atua. E faapena le soifuaga o lo o tatou ola ai. I le tele o mea tatou te faia, ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou i lenei aso. Afai e te pipii i le Atua, ia e pipii foi iā Iesu Keriso Lona Alo, o Ia e faamalamalama ia te oe le va o oe ma le Atua. Ona faaali mai lea o le Atua ia te oe i miti ma faaaliga ma mafaufauga, a ia ogatusa ma le Afioga Paia a le Atua. A sau ou miti ma ou faaaliga ae le ogatasi ma le Afioga Paia a le Atua, ia, e leai la. Ituaiga miti na lea e miti ai nei le faigamalo agasala lea tatou te mafuta nei. Na ona tau o le suafa o le Atua ae le ogatusa ma le Afioga Paia a le Atua. Ua tatou iloa lelei le mea o lana feita le tiapolo ia i tatou ona o le tatou faamanatuina o le latou agasala o le soli faavae, soli tulafono. O lea ua tatou vaavaai, tatou molimauina i luga o fono ia e fai. E talanoa mai i le Atua, e talanoa mai faaaliga, e tatalo i le Atua, afio mai lo Agaga Paia, ae le ogatusa ma le Afioga Paia a le Atua, e le o tutusa. O lena e tatou te iloa ai le eseesega. Aua ne i o tatou fefefe. Le a tatou talanoa le aso ananafi, aua ne i o tatou fefefe i le tiapolo. Na o le Atua lava tatou te fefefe ai. Ia o ai se popole pe a faatasi le Atua ma i latou. E le i sesega na o miti ia e tatau lava ona tatou malamalama ai. O totonu la e tatau ona tatou mataala ai, afai so o se mea lava e feteenai ma le Afioga Paia a le Atua, o lona uiga e le o se mea mai le Atua. Afai ua tatou iloa o le tatou Malo lea e tulai mai nei e soli faavae, soli tulafono, e feteenai ma le Afioga Paia a le Atua, e le o se mea mai le Atua e faafaigofie ai le tatou finauga ma faafaigofie ai le tatou savaliga. Afai o mea ia latou te folafola mai e pepelo ma sese ma auala faalatua, ae le o ogatusa ma le Afioga Paia a le Atua, e le o ni mea na mai le Atua. O le mea moni na ma le faamaoni, tama ma tina matua, e tatau ona tatou mataala. Aua ne i tuumamaina ia i tatou. Atonu e faapea loa tatou e talanoa loa le Afioga Paia a le Atua, faapea loa lea, a, leai, aua te manatu faatauvaa. Ia e mafaufau le uta o le poto, mafaufau fetalai i le upu o le Atua o lo o mai ia i tatou. O tele o nei mea o lo o faia e le tatou faigamalo e feteenai ma le Afioga Paia a le Atua, lea ua aoaoina mai tatou ia tatou mataala. So o se mea lava e feteenai ma le Afioga Paia a le Atua, o lona uiga e le o se mea mai le Atua. Uma. Leai se isi mea i tua atu. Le a la mea tatou te fefefe ai? Le a mea tatou te fefefe ai tatou te talanoa atu i tagata e fiu, e fiu le tiapolo. O le tatou taua faaleagaga o lo o tatou i ai nei, aua ne i o tatou fefefe. Molimau le Afioga Paia a le Atua i mea uma tatou te faia. Vaai po o fea le itu le te tu i ai. Vaai po o i ai Iesu Keriso ia te oe e faamalamalamaina. O a tatou lava mafaufauga e oo lava ia Satani e mafai ona ia faia tau faasese. O le mea lena lea e tupu i le toatele o tagata. O latou lava mafaufauga, a la e fai e le ogatasi o latou mafaufauga ma latou faatinoga ma le Afioga Paia a le Atua, e le o ni mea na a le Atua. E mafai e Satani ona faia uma mafaufauga lena. E mafai ona latou faia tau faase o lo o faaauau mai pea le tatou faigamalo o lo o i ai nei. Aua, aua lava ne i o tatou fefefe. O mea uma nei ua uma ona tutupu. E aoaoina mai tatou le Afioga Paia a le Atua, tatou te o tatou te tau le tauva e tulei ese le tiapolo, faasao mai si o tatou Malo. Tatou faalagolago i o tatou taitai pe o tatou faifeau, le taua lena o faifeau i totonu ia i tatou. Tatou te faalagolago i ai. Tatou te faalagolago i a tatou taitai taua e pei o le Dr. Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Faapea foi ia Dr. Afualo, Professor Luagalau Wood Salele, aemaise foi le alii fomai ia Dr. Leusa Toleafoa Samau Tupai Take Naseri, ma le toatele o isi taitai taua lelei, o latou o kerisiano ua taumatuaina e fesoasoani ia i tatou i le suesueina o le Afioga Paia a le Atua. A tatou faalogologo i le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, e talanoa mai le Afioga Paia a le Atua. Tatou te o i ai. Le tagata o taumatuaina, taumatuaina. O Kerisiano ua taumatuaina, pei foi o le Afioga i le Professor Dr. Afualo. Pena foi ia faasoa mai foi le Afioga i le Alii Fomai ia Dr. Leausa. E talanoa mai latou i mataupu ae talanoa mai foi le Afioga Paia le Atua tatou te o aemaise lava tatou faifeau, e leai lava se isi o tatou e leai se faifeau, sii ai lou Tusi Paia. A e fia maua se faaaliga, a e fia maua se mafutaga ma le Atua, faitau le Afioga Paia le Atua, o lo o faapena tapasa ai le tatou mafutaga ma Ia. O se isi foi vaega e sili ona taua, e mafai ona latou ofoina mai ni talosaga mo i tatou, a o tatou faatalitali i le taitaiga a le Agaga Paia. O taitai nei, e mafai ona tatalo mai mo tatou. E te alu i se tagata e alofa, tagata e te talitonu, se tagata ua e talitonu i ai o se tagata paia, pei o tatou faifeau, o tamā ma tinā matutua o tatou mafutaga, e te alu i ai. O latou, latou te ofoina mai ma talosaga ma tatalo mo oe. Manaomia tagata tatalo mo, mo oe ma tatou. Tele o taimi e te faasoa ai, po o le taimi o te faasoa ai, tele o taimi te faalogo le faifeau e tatalo, tatalo mense lata igoa. Tele o taimi o te alu ai foi lele i le lotu e ka viiga o le Atua, e faamanuia le Atua. Faamanuia i faamanuia le o lo o faia pese o viiga. O mea faapena, o la e tatalo. Amuia oe pe a faapea e tautau faafia lou igoa i luma o le Atua e ala i talosaga. Mea lea la e taua ai tele lou alu i le lotu. Mafuta i tagata paia. E ui o nisi taimi e filifili ai le Atua e fetalai atu i tagata e ala i miti ma faaaliga, ua uma ona fetalai mai o Ia e ala i Lana Afioga Paia. O le Afioga Paia a le Atua o lo o fetalai mai ia te oe. E pei o le molimau a Ainuu lea na fai nei. O le a lava ona tatala le Tusi Paia faitau fai lana anapogi. Tatala le Tusi Paia faitau, o le a lava le tusi e maua faitau. E faapena i tatou. I totonu la, i totonu o tatou loto, ua ia valaauina ai oe, ia iloa o ia ma lona finagalo e ala i se sootaga tutasi. O le a lea sootaga tutasi? Sootaga ma Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Pe o Iesu o se vaega o lou olaga, ia, pule oe. A o le tali, ioe, Iesu o le vaega o lou olaga. Ia, toaga e faitau ma suesue, seia oo lava ina ia e mautinoa. Ia le tatou malu lea, tamā ma tinā matua i lenei taeao, alofagia e le Atua lana upu, e faapena ona ulu i totonu o tatou loto, ia, e fai ma malosiaga ia i tatou, tatou te talai atu pea Lana Afioga. Ia, faafetai ai Nu mo le avanoa, faamanuia foi le Atua ia te outou tamā ma tinā, uso ma tuafafine, faalogologo mai so o se mea i lenei lalolagi ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai Toleafoa mo le tatou malu taeao lenei taeao. Faamanuia le Atua maua pea lou malosi ia aua le faitauina o le Afioga Paia a le Atua faaauauina ai le polokalame lea o le malu taeao. Mike, mai se viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga faagasolo pea le tatou polokalame. Sing them over again to me, wonderful words of life. Let me more of their beauty see, wonderful words of life. Words of life and beauty, teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea te i matou, kupu lelei e ola. E fiafia atili ai i kupu lelei e ola ai. Kupu malie i loto, e maua i le ola. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sin that leads to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le o fa'ali mai, kupu lelei e ola ai, Ia faalogo i mato i ai, i kupu lelei e ola ai. Iesu ia e alofa, fa'aaoga mai pea, Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctified forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 17 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Faafofoga mai pea i viiga o le Atua tapenaina e le faipese Katoliko mai Rooty Hill pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia e faamalulu atu i le tatou mafutaga i lenei foi aso, ona o le aso nei e faapitoa lava i le tatou fomai le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, ia ae maua mai nei le tatou valaau i le taeao. Ia a pisi lava le fomai i lenei aso ona o ni gasegase mai Savaii o lo o tili mai ia te ia i lana fale, i lana clinic. E faamalulu atu ai la i le mamalu o so tatou atunuu, ona o lea sa finagalo le fomai e tuutuu atu agai i tua lana polokalame se i uma appointments ia na valaau mamao mai Savaii. Ia ae ona o le faalavelave, ia o Toleafoa e ta loa le 9, ia ona agai loa lea e faigaluega ma uma ai foi ma le tatou polokalame i lenei taeao. O le mea lea e faamalulu atu ai afai o le a le maua mai se avanoa o le Afioga i le fomai i lenei taeao, ia o lea o le a tatou talanoa lava tatou i e kava ai foi ia le Toleafoa. Fai mai le fomai ia te au e Finale e uma loa, vili mai, ia, ae ou te iloa a vili mai le fomai ua uma le tatou taimi, ia e le uma faiaso o le alii, ona e i ai le mai o lea e tuli mai Savaii, ia e Finale e le mafai la ia tatou, mea lena e tau mo faalavelave le malofia ai nuu, ia tatou tatalo i le Atua, ia le alii fomai, aemaise foi lona galuega alofa o lo o faapena ona i ai. Mea lea e leai tatou fomai, ioe, e faamuamua le ola o le tagata. A oo lava i le taimi ua kili mai se mai, ia tuu uma mea uma, a, ia vaai le mai, ia lea la ua... Ae fai atu le vaega la lea e fai mai e tusi le tusi. Faatalofa mai pea o tanoa lea ua i luga o le laina. Lea ua i luga o le laina faamolemole Ainuu se i faatalofa atu po o i ai Atanoa i luga o le laina. Ia i le agaga faaaloalo, faatalofa atu Ataatanoa le Tessa Crichton, malo lava le soifua manuia Ataatanoa, malo foi le tautua atunuu. E leai. Leai la, e le o tali mai la ata tanoa tesa. Oi. O le mea la la e alu i luga o le... Ia atonu e... A o oe foi ma viliga o au telefoni. O le popole. E vili mai tali mai lou uso e le faaletonu. Ia, o le tulaga lena i le tatou fomai, ia faamalulu foi mo i latou o e e fiafia i le mafutaga ma le fomai, ia, o lo ua pisi foi si a tatou fomai i lenei, i lenei aso. Ia, e le pei la fomai a tatou o si vaega sia a fai atu e ua taugata le le faamama toto ae fai mai e tusi le tusi, ia pe alu e, e vaai ia le, e vaai le, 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 le Minisita o le Soifua Maloloina mo se faamama avega. Ia, lona uiga tasi foi lena vaega tupe o le a alu, o le tausuega o le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, a maua foi le Minisita o le Soifua Maloloina, ia e le mafai foi ona le avea i ai sina seleni faatau ai sana iputi po o sana ipu, ma tele ai lava feuiaiga. A o le mea ia e tatau lava ona tuu i le tau e agavaa uma ai tagata uma ma gafatia e tagata uma le tau o le faamamatoto. Ataatanoa le Tesa, malo le soifua manuia, malo foi le folau i lagima nei taeao fou. Ia, ua lelei, ou te faatalofa atu foi i le faafogafoga tapuai mai i le tatou atunuu, lau Afioga Ainuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike i lenei taimi o le taeao. Malo lava le soifua ma le lagi e mama, viia le alofa o le Alii i ua tatou aulia mai foi ia ia lenei taeao ma lenei o le tatou polokalame. Ia faapena foi ona avea foi lenei avanoa ou te faatalofa atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu i tupu ma ee, le gata i lea nai o tatou tamā ma tinā matutua, i latou uma lava foi o lo o faafogafoga mai i luga o le tatou polokalame ia o le Maota o Viiga i lenei viiga o le Atua i lenei foi taeao. Malo lava le soifua Ainuu, faapena foi lau Afioga Toleafoa i lenei taeao. Ia, tatou taufai faamalo lava le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Tatanoa, ia, o lea ua fai oe ma fomai i lenei aso, ua le avanoa mai ia, ia Doctor Toleafoa Samau Tupai Fina Leausa Naseri i lenei taeao. Ia ona e i ai nai, nai mai o lo o tuli mai i le motu o Salafai, ia e fina le, e le mafai la le, le fomai, ia ae lea ua tuu le avanoa i le fomai leaga ia fai mai lava a vave lava e mafai lava ona toe valaau mai. Ia ou te iloa lea e totoe le isi tatou afa itula lea e i ai nei ae talanoa Tesa, ia faatalitali ai foi, ia e le uma faiaso o le alii. Ou te iloa foi ia lava lea e fina le fiafia fai lava tama ma tina, ia ta te alofa i le fomai, ia e taua ia ia tatou ma le tatou polokalame, ia e sili atu ona taua le ola o le tagata. Ia, pei o le mea lena e taua ai. Ia lea la ua taunuu mai tatou tala fou, a talanoa Tesa, a o le mea la ua fia faasoa atu foi ia te oe, le alii fomai o lenei aso. Se, tailo ia Nu'u ma o au ia, a. E lelei foi aua o oe te tatou fomai foi nalo tala fou ma ma tele o tala pepelo e nei, ia o oe lava ia o lo o fofoina mai totonu o le tatou tofi i Samoa. Le aso finagalo a tanoa le mea lea ua tulai mai ananafi lea na vaai atu ua faatauto mai ia le sui Amiko foi lale, a. Ia, o le faatauto mai loa po ni sui, a foi, sui Minisita, a, po ni Minisita Lagolago. Se ou te fai atu a talanoa o le matua le alolofa o lenei Palemia ma lenei Faigamalo. A, e lea ua uma, ou te manatua lava na saunoa le Afioga i le, ia Fina le Faipule ia Sula Manaia, a, i Fina le, sa saunoa lava Sula ma faapea, tatou ositaulaga ia, a, o le tatou atunuu o lo o maualuga le taugata o le soifuaga. E le o mafai ona aumai i lalo e mo'i lava loa salo le 9 mai le 12 ma le 13 sa i ai. Ia pe a tatou ositaulaga ia, o lea e utiuti le seleni a le atunuu. Oi talofa e, si o tatou atunuu. Tai pei o le oi lea na oi ai si faipule foi lea ua maua ia ia imeli foi lea lauli a i le foi lea lopaoo a. Oi auē, talofa e Samoa i le le alolofa o lenei Palemia ma le latou faigamalo Le utiuti le seleni, taugata ia koko faamama, ae faapena foi ona sioki i tatou fualaau, maliliu tagata. Leai ni tala faamaumau po o le Koviti po o le a le flu lea e maliliu ai tagata. Leai se vaalele, leai se vaalele, taugata pasese o nai tagata e feoai. Ia, a lea ua toe faaopoopo nei tupe e ave ia i latou, a. Le a sou finagalo a talanoa ua leva ona e tusitala, na tupu nei mea muamua i le tele o faigamalo. Well, ia, ia au lava, Afioga Toleafoa ma le faafesili foi i lenei foi taeao. E leaga e i ai le tulaga lele ua leva ona tilotilo ma matau i ai i le faasoasoa lelei o seleni a le atunuu. Lea la faatoa maua mai le faamatalaga lea e faatatau foi lea i afioga foi i i alii faipule lea ua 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 toe totofi nei i ai i le i le i le ananafi lea na faatautoina ai. A pau lava le mea foi lea lea ta te nofo ta ita mo ta tilotilo lelei ai, a, talosia, talosia ia tulai mai maua se faamama avega mo le atunuu, maua se faamama avega atunuu. Ua siliga i le taimi lenei, ua siliga i le taimi lenei, ua e sao ai lau saunoaga Toleafoa, sa faapea ai a i ai se se taulaga ofo mo le tatou atunuu foi lele o ai lava e toe tulai mai i tofiga faapea. Aua lea tatou te iloa uma lava, lea sa faipule 90,000 tālā i le tausaga. E le iloa la po o le a le ituaiga totogi lea la a ave nei i ai i le i le i i faipule ia. A. Mo'i lelei. Taua lava le mea foi lena le tilotilo lelei i ai. Talo ia alofa i le atunuu, ma alolofa i faaiuga fai i le atunuu. Ae a taatia ese ai ia le tulaga lea o le manatu o tagata ia ua na o ia, ua na o ia le tulaga lea e tilotilo i ai o fea, o le a se faamanuiaga e maua, maua mai lava na o au ia, ave ma au. A, aua e pei e foliga mai o le tulaga lena lea e i ai. A o le, o le, o le, o le, o le agaga lava lea e i ai, o le agaga foi lele ia alofagia ia le, le oi mai o le tatou atunuu i le taugata o le soifuaga ua i ai. A, ae leai lava se mea foi lele o ka vaai atu pe gaioi mai le afioga i le Tamaitai Palemia, pe gaioi mai ia, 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 ia nisi toatele o faipule po o le a se latou, le a se solution i ai i le mea lea e tulai mai ia Samoa. Ae pei lava o le mea lea e fai i ai, la e fai atu lava, la e faakaligikuli lava. Mo'i La e fai lelei. atu lava. Na i lo lea o le mafaufauga, our democracy, our what we decided to put through, that's us. O tātou lena, o mea tātou te whaia. E faapena ona agai mai foi lele, o mea ana tātou te maua foi. E tulaga foi lele lea o lo o i ai ia le, ia le taatia mai o le tātou Malo o lo o i ai i le taimi lenei. Whatever we reap, we sow. Whatever we sow, we reap. O le tulaga tonu lava, o mea tatou te faaeleelea ai ma faapalapala ai, ia o mea lava tatou te toe maua mai. A le lava le tele o le maumaga, ia faapena foi le toe fia aai ai within faapea e 6 masina, leai lea, pe na o le 2 masina leai se mea. Ia toe tigaina foi lea. A o le mea tonu lava lena Toleafoa lea o lo o i ai. O le mea la lena foi na te faapea ai ina ua faalogo i appointments nei e tolu, a, na se sauala le a mafai ai ona taumafai e foia le faafitauli lea o lo o i ai i le taimi lenei. Aua ou te lagona e malamalama uma lava i le tulaga lea. A aumai se galuega, a ua a tofia au se galuega, e totogi foi la tulaga o le tulaga lena o tatou o le vaivaiga lena o le o o o o le o le aeani ma aeani waeai. A o le tagata o le tagata ia i lou talitonu i ai Toleafoa ua ofo atoa lona tagata i le i le a foi e le gata o le alofa i le Atua, alofa i tagata, ia ma le alofa i le tiute ma le tofi lea ua tauave e oo mai i le taimi lenei lau Afioga Toleafoa. O lea ua aumai le fika foi lena lea le RGS, ia pei o le Sui Minisita pe 103,000 i le tausaga. Ia, 100, luga la e ova atu ai ma le 100,000 i le tausaga. E faapena foi le Minisita, 132,000 i le tausaga. Lona uiga la, ia, 103,000 le totogi o le Taitai o le Itu Agai e tutusa ma le Sui Fofoga Fetalai. O le uiga lena pei o lea e te talanoa atu i totogi, lea ua toe faaopoopo atu la totogi ia a, i mo, mo, mo Sui Minisita, 103. Ola, o le mea e fai ai lau faamatalaga foi na lea a Talanoa, o le matua le alolofa o lenei tagata. A. Po o fea lava e agai ai le tatou talatalanoaga, e tasi lava le upu e sau ai, o le lē alolofa. A. O le faigamalo Fiame ma le tatou faigamalo agasala lenei, matua faapine lava le latou faigamalo, faigamalo piopio, a, matua leai ma se alofa i le atunuu. O le mea moni lava lena. Ou te le iloa po o le a le mea e palaaai e faamatala atu o le faigamalo lea i inei o le faigamalo piopio. Palaaai. A, o le a le mea e fefefe ai tatou e faamatala atu i ai? Tau atu i ai ma lauga atu i ai. Aua e latou te le lagonaina a talanoa. E le mafai ona latou lagonaina leaga e toatele lava o la e maua mai sina pau falaoa. A o le mea e tatau ona tatou faia, tatou lava ia, afai e le o maua sou pau falaoa, isa atu i le faigamalo lea e i ai. O le a le tatou faaaogaina le upu lena, tatou inoino ai i tagata, tagata amio le alolofa. Latou te le maua le agaga o le alofa. O lona uiga, o le taimi lenei o tatou, o le laolao lea a tatou, tatou te finauina ai le amiotonu a le Atua, lea ua tulai mai le faigamalo, ua lepetia ai le faavae o le atunuu, ua soli ai ma le tatou faavae, faafofoga foi a Laauli i totonu o le Palemene. Vaai i faamatalaga na fai e Laauli i totonu o le Palemene, e leai ma se tala a le Fofoga Fetalai na faia a talanoa le TSA. O le a la mea e fai tatou e tau atu ia Laauli? Po o fea se mea e te vaai atu i le Minisita lele, faamatala atu, ua iloa lou mea lea e fai i totonu, e matua e soliga lava le Tulafono i totonu o le Maota Fono o le atunuu, ae saunoa ai Laauli ma faaupuga nei e fai nei ia Tuilaepa ma Lealailepule. O le a, o le a le sao a le tatou Fofoga Fetalai, a lea e i ai tonu le Palemia ma le Fofoga Fetalai, le a le vaavaai mai a le Faamasinoga o lo o latou tausia le Faamasinoga o le Amiotonu a Samoa, a le soli atu ia latou faaiuga le ave i vae a le vaega lea. Le ala tonu a lena e taua ai tele le tatou, aua ne i o tatou fefefe, e faamatala atu i luma o luga o upega tafailagi, ala ata, e tau atu i tagata nei, o latou mo a latou soliga lava le faavae. Lea ua tatou talatalanoa i le tulaga foi lea a talatalanoa, o lea foi ua faaopoopo mai lea mea. Na o tupe lava mo latou. Ua wefe le tupe lea e totogi e le atunuu ia Laauli e fai ai lana saunoaga faamaualuga faapena i totonu o le Palemene. Lea la tou te liliuga nai le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ae se vaai la outou i le matautia, a o se isi foi, a o se isi foi. Fai mai foi o Samoa le atunuu e, o le, o le, o le, o le, o le vao filifili, fai mai foi o le tulatoa, a o fea o i ai? Tulai ifo lava lenei matai ma saunoa faapea i totonu o le Maota Fono ma soli ai le Tulafono. O, o, o fea o i ai ia tupu o le atunuu? O fea o i ai mea ia fai mai o, o tootoouli o le atunuu? O fea o i ai? O le a soona faia e fele le mafaufau o le, o le, o lea Minisita? O le a fuaao a faapea tatou a talanoa le TSA? O ai se isi e tulai mai, ou te faafetai lava i le susuga ia, ia finale ia, ia, ia Harry, i le susuga finale ia Faualo, le tulai mai luga, aumai le mea lea, lea ua, vaai ua filemu le atunuu. O le mea e i ai Iesu e maua ai le filemu. A lea ua filemu le atunuu talu mai ona tulai mai le Minisita lea e tali mai le susuga i le igoa matua ia Ale a e i le mataupu lea na tatou talanoa ai, e leai se se case a Leala, e leai se mea o afaina ai Leala, e le i ai se mea o afaina ai Leala. Lona uiga, lea ua, lea ua kilia mai totonu o le, o le tatou Palemene. A i ai se tagata na e te iloaina se mea, o la e avanoa le faamasinoga. Ia lea la ua molia nei le susuga ia Samuelu. Lea e molia atu ai ma le tamaitai lea, lea e loka atu ai ma le tamaitai lea o Lise Marie. Mataulia e lua Marie a tatanoa. Marie o le isi tamaitai foi lena lea na taua e Sam i lana molimau. Ou te le iloa po o maua mai le tamaitai lena. Aua o tala ia na ou faalogo ai, faapea ou te iloa po o le tamaitai lena na, na, na fina lea, ai ua le lava e si I si augafaapa e tatali mea nei, ona sola ese la ia lea. Ia lea la e tau sue mai. A o le isi la Marie lea lea tatou talanoa ai, le maitai lea sau soo ai luga o le media lea lea faia le GoFundMe foi le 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 ave ia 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 Samuelu, lea e faia sailiga seleni na. Ia le maitai la na, o fea la i ai? A lea ua maua le filemu. A na le loka lava le vaega lea e ave e fai latou faamasinoga, e le maua le filemu. Ae a na maua mai lena taimi tele lava, ua leva ona uma le vevesi i lea mataupu. O le a la maua le vevesi mai ai? O fea la i ai le alaualii ia le au faasalalau ia na faia faamasinoga na fai latou sailiga seleni a tanoa? O le taimi lelei lava lea e omai ai loa. La e maua sa o ai, la e maua le pisa ai, la e maua leai ni polokalame. Aisea? O le mea lea ua loka ai Samuelu i le taimi nei ma le kegega o Marie, o le mea foi lena e tupu ia outou. Omai loa. Ua tatau foi ona ta loka ma outou e fai tou faamatalaga e uiga i le mea lea, a lea ua aumai le faamasinoga finale le kilia mai le ala, omai loa. Ioe, omai loa. O outou uma ia fai tou sailiga seleni ma outou ia e lagolago, vaai, e le o luga o internet e fai ai le faamasinoga, e fai o i Samoa. A outou iloa la e fina le, o loa i Samoa i le taimi lenei, o le aso 20 o le masina nei e fai ai le faamasinoga lena a le susuga ia Samuelu, i ana tuuaiga ia na fai, na fai i tagata ia na taua suafa i luga, aemaise lava ia le Komesina o Leoleo. Leaga ua fia malo nei lau vaega ia na o aumai Samuelu i luga. Vaai, a faalogo atu lava e leai se fatu, ia, ua toe pisa. Aua ne i toe oso i luga ma e toe pisa. E tele lava le taimi e te pisa ai ua e lau mai lou palaai ma lou, ma lou, ma lou le iloa o se mea. Malamalama le uiga o mea. O lea ua ave Samuelu, o loa outou ia na lagolagoina ma fai mai e sao Samuelu, o loa. O mai ave ai tou seleni ma tou o aua e le taugofie le faamasinoga lea. Ia, pei la ona ou fai atu a talanoa, tatou o le fea? Lea tou te fai mai tou te o i Samoa, a lea faatali Toleafoa po o le a le taimi valaaulia mai ai Toleafoa e alu atu o le a le mea sese a Toleafoa. Oi fia alu foi Toleafoa ia. A ou alu atu foi lava, ia na faalavelave, e leai se case, e leai se case a Toleafoa. Ioe, mea la lea lea e fai atu nei, o la ua i ai le tou case, ia o loa, o la ua i ai le tou faamasinoga. Pei la o mea na ua toe foi atu ai le tala manu maua le avanoa a talanoa. Ia, o lea ua faaopoopo nei tupe, a lea sa fofoga atu lava e. Ioe, e tele mai gasu ia Samoa, aua ne i o tatou fefefe, aua ne i o tatou fefefe e faamatala. Pei ona tatou talatalanoa le, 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 le tatou falemai. Ia, o le tatou falemai, tele ia o molimau ia tusi mai nei i le tatou Maota o Viiga, Fina le Maota o Samoa Viiga Talatalanoa. Tele o molimau ia e tusi mai ai, o matua leaga fai lava le tatou falemai. Ioe. Ia ou te le iloa po o a mea isi media ia i Samoa, po o a latou mea mai se mea na leaga mo le fia ola talatalanoa. Fia ola, le aumaia tala sao. O le tatou falemai ua tu i le faaletonu. Mafua mai ona o le tatou fomai le falemai lea i nei, le tatou Pule Sili lea i nei, ia o ia e fai foi lana falemai. Ioe, e le mafai ona ia auauna i ni falemai se, se lua. E fai lana falemai, toe fai ma le tatou falemai. Lea la le tatou falemai lea ua tau nei i le taimi lenei, matua tele lava o le faaletonu la e i nei. A le aveesea le Pule Sili lea, toe aumai se isi Pule, e le taitai lelei le tatou falemai. Pei o le tala lena i le tatou falemai. O le isi mea lea i le alii lea o le fina lea o le Minisita lea o Fesootaiga, ia lea ua malamalama lelei le atunuu a talanoa. O le alii lea sa, se i fai atu sau tala i le alii lea faamolemole lava talanoa le tesa. O le, ia manatua foi o le o le o Toelupe lea sa sa avea ma lea sa avea foi lea mo Ofisa Sili o le Matagaluega foi lea o le Ofisa Sili o le Matagaluega foi lea o Galuega a le Malo, Galuega Tetele a le Malo. Ia lea na alu alu lava foi lele E i ai mea na maua mai e le kamupani lea sa i o i Niu Sila, lea na maua ai foi le tulaga faaletonu, ia na lea na faamalolo ai foi la ia le afioga ia Tuilaepa. A tulai mai ia Tuilaepa foi le i le faatautaia o le Malo, ona faamalolo ai lea o le susuga lea ia Onesemo. Ia lea la na tatou malamalama, ia lea na alu ese loa Onesemo foi lea ma le ma galuega a le Malo, ia na agai loa lea agai i o i kamupani lea a le NECO. Kamupani lea foi na lea tulai mai foi le faaletonu i le taimi lenei. E tulai mai foi le faaletonu i le taimi lenei lea na mafua ai ona fai ai le tala ai foi a le afioga i le Taitai Sili, le susuga ia Tuilaepa. Mind you, e leai lava ma se mea nei o pau i le afioga i le Taitai Sili. Malie lava. E leai lava ma se mea o pau ia Tuilaepa aua ua leva ona tulai mai i le faatautaia o le Malo. Lea la la ke lea la la na ke iloa uma le faaletonu lea i ai ia le tele o tagata foi lele ua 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 aveese faamalosi mai totonu o auaunaga a le Malo ona o le tulaga lena. Ia, lea foi la na ou faalogo i ai, aua lea sa alu alu saunoaga ai foi ia Onesemo na faapea mai ne, le lou faamavae. Ia lea na fai atu e i le lea na fai atu e i le tala atu i le faamavae loa. Ma leaga o la e malamalama lelei ia Tuilaepa i le i le ituaiga tagata lea i ai ia le ia le afioga i le alii Minisita, a o pule ai i le i le a foi i nai Matagaluega lena. Ia ua Toleafoa o le le tulaga lena lea sa i ai. Ae ia te au lava ia, i o o o mea faapea, e le tatau ona faamavae i tua se Minisita. Aua le mea, o lou loto faamaualalo, ma fai le mea sao, fai le mea moni ma e loto faamaualalo. Ae ua le alu alu lava pei foi, ia o lau faamavae, ia ua koe ngā, o koe ngā faamatalaga la ia e feiloai ma tagata nei. Pe a fai tala tuulafoai foi lele i mataupu faapenei, ia leaga e leai lava se tagata foi lele, e leai se tagata e tu faamauga pea i taimi uma. Ah, Moi e i ai lelei. le taimi e te au, e i ai lou auala foi lele, e pei lava o le, pei lava o le finagalo o le Atua, tatou te loto faamagalo. Po o le a, po o le a, e sese mai tagata ia tatou, pe sese foi tatou, leai. O le mea lava lena e faamaualalo lava lou loto. A, a o le mea foi lena e pito i sili na, na moomia, na moomia e le Atua, ia faamagalo ia, faamagalo le loto. Aua o le tulaga lena foi lea e upuia ai e tagata. Tusa le Ia, fesili a Tatanoa, e fesili whina le, ua lau loa le Minisita lea, a, o le Minisita lea, mo le silafia le mamalu o le atunuu, o le Minisita lea whina le lea ua e saunoa nei, sa, sa, sa pule sili na i le Matagaluega o Galuega. Ia, lea la na faamalolo le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ona i ai ana, ana mea sese ma ana lape na fai. Ua uma lea ona faamalolo ona sau lea lea faigaluega i le kamupani lea o le Netball lea a le, a le, a le aiga lea, lea, lea e ona le satelite ia ma nga mau gasu. A. Lea la na faigaluega loa i ina, ae te i lea ua tulai mai loa, ua avea o ia ma, ma, ma faipule mai o le latou itumalo i Falealili. Lea la e sau ai loa, ae le kamupani lava lea sa faigaluega ai, lea na ofa ai, lea na ave le fesoasoani fai le fia, 200 ma ona tupu afe tālā le amataga, lea na vevesi ai. Peitai ane, saini ai loa ma le konekarate, masalo a tanoa le kamupani lava lea, $2 miliona tālā. Lea la ma le $2 miliona tālā lea na avatu i ai, lea la la e fesiligia e tatou, a, a le maua mai e, la e pepe satelite. E le gata i le pepe, aua o mea na e suesue uma lava. Ia, a o le $2 miliona ua le talafeagai, a o lea e fai mai e le tagata. Lea la na oo i ai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili e faamalamalama ai mea lea sa tupu foi i ana Minisita i luma atu, mo mea o pisinisi e alu ai tupe ae leai ni galuega. O le a la le fua le mea e mafua ai ia mea nei a Tatanoa, le mea lena lea tatou e finau atu, se i tatou o le fea? Afai e leai ni galuega na fai, toe faafoi mai le tupe a le atunuu. Toe faafoi mai le $2 miliona a le atunuu ma ave tagata nei e taloka o le tau faavalea le tauga o le mea lena. Ia ma faamalolo le Minisita lea pe a faamaonia. O le mea lena lea e finau ai tatou. Aumai se faamalamalamaga o mea nei. Ae le o le, ae le o le fai o lea mea ma oso i luga ma, ma pei e fia poto nai le Afioga i le Taitai Sili. Ae se i vaavaai lava i le tulaga lea e i ai. Atalanoa e $2 miliona e le se tupe laitiiti e sao lea? O le, o le tulaga, faafetai lava Toleafoa ua i le, i le tulaga lena. Aua lea pei ona e saunoa e leai se faamalamalamaga. E leai se faamalamalamaga o lena seleni. A lea au ke iloa e au ia. A, ua o au foi sau faigaluega i mea faapenei. O le, o le, o le, o le, o le vaitaimi lea o le vaitaimi la lea foi lea na ou alu ese ai, a, o lea sa ou iloaga, a, le tau, o le tau foi lele o services ia e aumai mai fafo. O le tau le sa i ai, a, masalo pe 200, 400 tālā Niu Sila. 400 tālā Niu Sila ia le tupe foi lea e masani o totogi atu e Samoa agai o i Niu Sila. Le tau na e fai i lana auaunaga lena. A ua matuai ou ofo lava lou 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 faalogo atu, e a foi, matua matautia le tele o le tupe lea sa sa faaaoga. Matautia le tele o le tupe lea sa faaaoga. Ae pei lava ona ou fai atu, o si o si tau lena lea ou te iloaga mai, e 200, e 400 kālā le le tasi le itulā o le o le satelite, satellite services, e alu agai i o i Niu Sila, o Fiti, tulaga faapena. A, a o lona uiga, ua matuai matautia e e sa tatau lava ia te au ona fai se cost analysis o le o le o le o le mea lea o le aua e oo mai ai i le aso, o le tupe lava lena sa totogi e le televise a Samoa agai i o i a foi i Niu Sila i le aumaia o le aumaia o lakapi ma mea faapena. A a lea ua faalogo e matautia le tele o le o seleni nei, ia e sao. Aua o le mea faapena, a faapea e le i faaaogaina le tupe, ia toe faafoi laia. A o le accountability. Ia, pei o le tulaga lena ua pei mai ai foi ua uma le maa le atuatama o Tuisa. O te lea ua fetaui foi ma le taimi lea la ua alu atu faigaluega i nuu. A pei o nai vaega ia lea ou te faatalitali ai, a, e matua lau uma lava e le Professor a Doctor Fualo i le Aso Toonai, a, aumai se faamalamalamaga i mea nei. Lea ua tatou oo aua lea ua amata aua e, o le tausaga mulimuli nei, i Tala o le Tupe mai le Vaega Faaupufai le HRPP. A, se i sau le Tala o le Tupe ia Iuni, ua tatou lava tapena e fesiligia uma mea uma nei a whina lea ai nuu. Mea la lea lea te fai atu nei i whina le, le, le mea lea e tupu mai le taimi nei, aua ne i tatou palaai, aua ne i tatou fefefe. Ua uma ona puipuia uma Tulafono o mea nei. Lea tatou o atu nei i le, le, le case lea a Samuelu, Ia na ua faamanatu atu, o le aso 20, o le aso lena e fai ai le faamasinoga lea. A outou alolofa ia Marie ma le toalua o Samuelu ma Samuelu, ia o outou uma ia, ia, o mai Samoa e Ave kou ave kou faamaumauga. faamaumauga. Ia, aemaise lava outou ia Likio ia, o uma e support ma ave kou faamaumauga. Ave, ave i luma e lau uma i luma o le faamasinoga, ona tilotilo lea o le faamasinoga, ma o sauni toke atu lava matou nonofo ai ia. Ioe, aua o le mea moni lava ma le faamaoni, le tulaga lena e i ai a NU, tatou tapena. O isi tagata ia e faapea mai NU, fai mai, e i ai le isi toeaina na NU, a, na alu atu si ona atalii, o si ona atalii la, ua fiafia lava e faalogologo i le tatou mafutaga ma faafetai mai foi ia te au. Ana leai le polokalame o le Maota Samoa Viiga o le Atua, lea ua tau maua atu ai se malamalamaaga Toleafoa. Fai mai lea le tala a le toeaina, a si uso lea, fai mai ua kei lava le matataloa ma si ou tama, e kei lava fai atu ae fai mai si ou tama mai vaai oe talii, toeitiiti lava uma totogi tatou aitalafu. A uma loa, a, se vaai oe le mea lea e faavalea ai nei nai tagata matutua, a. Malie lava. Fai mai se i uma totogi aitalafu, a. O aitalafu e faagaioi ai le atunuu, a. So se atunuu lava e fai aitalafu e faagaioi ai e totogi lava, a. Ae leai se atunuu e faatalitali lava se i uma, a. O lea ua tatou vaai i le taimi lenei, o lea ua avanoa le avanoa e fai ai sina aitalafu, ae leaga faalavelave e le iloa fai ni atinae aino. E le malamalama i le faiga o atinae. Leaga fai e le i tapena lelei le latou manulauti atu i totonu e taitai le atunuu. A. Lea la ua tau vaai nei, na o le pau atinae lea e sasao mai nei, o atinae a Laauli. Ua ala foi na tapena e Laauli ia ia ana atinae e le i, e le i, le i, a. A o le faigamalo atoa a le FAST, e leai ma se isi na tapena se atinae. Na o le miliona le mea na agai mai mafaufau o le tele o faipule. A lea e molimauina i le taimi o le fono, a, lea na fai mai le afioga i le Taitai Sili i le taimi lea na fai ai talanoaga, fai mai, tele o faipule, na o le tasi lava le faipule pei na ese, a o faipule uma lava, na tetee uma, aumai matou miliona, aumai matou miliona, a, faaatoa mai matou miliona. E oo lava i faipule o le FAST, faaatoa mai matou miliona. Lea la ua te vaai nei ua alu atu nei le tamaitai lea o Mulipola i, a, ua atili ai ona oti le mea, a. Se, se se taimi e te faalogo atu ai, a, e leai lava se mea e te fia faalogo ai, aumai le miliona a Figa lea ua uma ona tou polomisi ai, a. Lea la faatoa ua atoa le 3 tausaga o tau tutu mai, a lea faatoa atoa mai se miliona, a. A o lena miliona, e le ni tupe. Mo mea o pa uaea ma, a. Mea la lea ai nuu, ae fai mai tala si toeaina lea, Toeitiiti lava uma totogi tatou aitalafu. Le mea lea e faavalea ai polokalame nei i le mamalu o le atunuu. A. Malie la. Mo, a ia toeaiina lea e fai lau tala o faafofoga mai, a, tama, e faapea faiga o le mea. E, e mai ia mo mea o figa le, mo, mo, mo seleni, gogo mai seleni i se atunuu, fai ai lea o latou atinae, e toe totogi e le atinae ia le atinae. A. O lea la e, o, o atinae uma lea e ola ai Samoa i le taimi, o atinae na fai e Tuilaepa ma le HRPP, la e totogi lava e le atinae, e leai lava ma se mea o le FASA o faia, na o le suetupe lava le mea lea e fai e le vaega lea. Vaai la ua toe faaopoopo latou Minisita, a, Minisita Lagolago, ona o le a? Ona o le tupe. Pau lava le mea na la e fai e tagata nei, e o faafia i Niu Sila. E oo i latou Minisita, a, la mo le tau tatala mai ma mai saunoa mai i luga o le media pei ona masani ai. La ua mea ua, ua me'i ai i totonu, a. Ia la ua ke, la foi le mea fina lea. Ua, ua me'i i totonu le, ae, ae tigaina le, le a foi, le atigi, a. E ai le ula e tausili, i le, ae tigaina ai le atigi. Ia, la ua tigaina ai le una. Ioe. Mea la na ai nu e faauma ai le tatou polokalame, faaauau i le Aso Toonai le tatou polokalame lea e ave mai mea lea le Afioga i le Professor e aumai ni tali o tatou fesili o i inei, aemaise lava le Minisita lea o Fesootaiga ma le Minisita lea o Falemai, e le tuumamaina. A o faafogafoga mai foi le tama lea, ia e i ai la, o aitalafu ia sa fai e le Vaega Faaupufai a le HRPP ma Tuilaepa ma le Afioga i le Taitai Sili, o aitalafu lelei. O la e manuia ai si o tatou atunuu, ua manaia ai le, le, le vaavaai ma le maimoa ia Samoa. A o le aitalafu lea na fai nei e le, e le Vaega Faaupufai lea a le FASA, o le mea o le aitalafu ou te faaigoaina o le aitalafu o le loto leaga. Aua foi, o lea la, masalo po o tausaga fou po o lenei tausaga, tatou te iloa tino ai le, le aofai o le aitalafu o le loto leaga lea e totogi e le tatou atunuu. I le mea lea na latou toe faafoia ai le vaalele lea na aumai e Tuilaepa ma le HRPP, na la e totogi foi le aitalafu lena. Lea ua mafua ona totogi le aitalafu ona ua faaleaogaina le le maliliega sa fai muamua e ala i le aumai o le vaalele. Lea la ua nonofo ma toe ave le vaalele toe faafoi le vaalele, ae totogi ai loa le aitalafu lena. Ne matuai e tele foi miliona o lena aitalafu, na la ua totogi fua e Samoa, ae leai se vaalele. O le mea la lena ou te faaigoaina ai, o le aitalafu o le loto leaga. Ae se i aulia le Aso Toonai, ia ona toe laa uma lea i le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ma le Doctor o le Tamaoaiga, ia ua tatou faafitauli pei ona faafogafoga mai, aua le malamalamaaga o outou matua matutua. Ia, o ai se toe sili pe a saunoa le, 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 le Polofesa o le Tofa Manino ma le Doctor o le Tamaoaiga, ia aemaise foi ia Doctor Tuilaepa o le sa tulai mai i e avea ma tatou taitai i tausaga e tele ma manuia ai le tatou atunuu. Ia, ou te talitonu o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Ae o le Aso Toonai, ia tuli mai lau faafofogaaga, o le a ave uma i le Polofesa na te taliina o tatou faafitauli. Luga o le api o foliga ma luga o le YouTube, faafetai tele lava le mafuta mai. Faamalulu, toe faamalulu atu foi, ou te talitonu ia ua le fetaui lava ma fuafuaga a se fomai, ae sa taumafai lava se fomai pe 15 minute pe afa itula, ia, pe afai ae uma lona pisi. Ia ae ui i lea, ia, maua foi i lea vaiaso le avanoa o le fomai, ia ma tou faalogologo mai foi ma aumai outou gasegase. Manuia lenei aso i e o lo o faigaluega i totonu o falefaigaluega, Maua outou malosi aua le sailiga o le tamaoaiga, feoai ai i luga o alatele, le au ave pasi, o le au ave taxi, o le au ave loli, o le au ave Uber, ia faatautai e le Atua outou sa e manuia ai, aemaise foi Samoa i so o se taxi stand, ia maua ni pasese se tele, ia ma se i faautauta le a le feoai ai i luga o le alatele. O lea ua aumai a tatou tala fou mai le ataaatanoa a le Tesa, ia o le a taina mai e Mike, ia ae ma te faamavae atu mo lenei taimi. Manuia foi le tapuaiga susuga i auauna a le Atua ma faletua i maota ma laoa, aemaise foi o tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. Ia ae faafogafoga mai i tatou tala fou, tatou feiloai i le Aso Toonai i le itula e 7 le taeao, ae faasoifua ia i lenei taimi. E fiafia lava e toe faatalofa atu lenei vaega o le taeao, tatou tala fou nei, auina atu le lagolago mai a Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Tiotio i Nuuese, Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia, ma le Afioga ia Valai Felise Ioane, Honolulu, Vaiala ma Aleipata i Samoa nei. Ua tapaina nei e le Palemene se molimau e faamaonia ai e i ai ia se faamaumauga po o se molimau o lo o i ai ia ni sea o le tofa ia Olo Fiti Vaai i se kamupani mai fafo o lo o faagaoioia i Samoa nei. E ui o lo o finau atu le Susuga ia Tuilaepa ma le Afioga ia Fonotoe e ese ia le kamupani o lo o finau atu ai. O le finau na faatu atu e Laauli ma a taotao atu lava ia le faagasolo atu pea lava ia lona manatu a i lana lafo na faatu e finau atu ai o lo o i ai ni sea o le tofa ia Olo Fiti Vaai i se poloketi o le malosi faafouina a se kamupani mai fafo atu o Samoa. O le aso ananafi na faatauto ai nisi o Minisita fou e e toafa e fesoasoani i le Malo mo le faagaoioia o Matagaluega ua filifili i ai latou. O le tofa ia Ale Vena Ale mai Faleata 4 ua tofia i le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua. O le tofa ia Tuuu Anasii ua avea nei ia ma Sui Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, a o le itumalo o Siumu a ma le fetalaiga ia Mauu Siosi Puepue mai mo le Matagaluega o Galuega. O lenei sauniga aloaia sa faatautaia lea i le potufono o le Kapeneta ma i latou sa faatautoina ananafi. Sa tautua mo le vaega sa palota mai i le HRPP, peitai ua toe faia le latou faaiuga e galulue mo le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma sa toe faia ai a latou faiga palota laiti mo toe manumalo ai i le tausaga na tea atu nei. Ua faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo ua molia nei e leoleo le alii o Sam i le moliaga e tasi o le taufaaleaga tagata. E toalua nisi mafine na taofia mai ai i le osofaiga a leoleo ma toe faasaoloto ia le isi fafine e toatasi, a o le isi ua taofia nei e leoleo ma e tulai i le faamasinoga i le aso 20 o le masina faatasi ai ma le susuga ia Sam. e tuuaia i le taufaaleaga tagata na ia faalafiina foi ia le alii lea ia Sam. O le aso 20 o Fepuari, o le a tulai ai Sam ma Lisa Marie Schmidt i le faamasinoga. O le tatou tala faaiu o le 6 masina muamua o le tausaga e lē saogalemu ai ia le uafu ma o le i le taulaga i Apia, ma o le ono foi lea o masina o le tausaga o le a lē saogalemu ai ia femalagaaiga. O lea foi tulaga ua mataitū a i Apia i le vaiaso talu ai ina ua siisii tele le sami ma sa leaga ai le tai ma siisii ai le suasami ma motu ai le vaafagota ma paulia ai i gauta ane o Apitagalu i Apia. O lea foi faaletonu na sau ai foi se vaa mai Tutuila e avatu ni tagata o le StarKist mai Amerika Samoa, ae le i mafai foi ona malaga ese atu ona o le faaletonu o le tai i le taimi lena. O le, o le tulaga tonu foi lea lava lea sa saili tupe ai ia le Vaega Faaupufai a le HRPP mo se uafu fou i Vaitele ma Vaiusu, a o lea ua omai ia le Malo fou o le Faatuatua i le Atua ua tasi ma taofi ia lea poloketi o le uafu ma taofia ai loa ia lenei foi polokalame aoga mo le atunuu. O nai a tatou tala na mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, ia manuteleina fuafuaga a tatou atunuu i lenei foi aso feiloai i se taimi foi o le vaiaso nei. Faasoifua ia. Ia